Russit tungujortumik tujuluaraqarput, Alaskamiut aamma tungujortumik taartumik tujuluaraqarput. Nunavummiut qernertunik qorsunnillu. Piareersarnerit annertusinnaapput. Bente soorlu niuni allarteqqaarlugit nukinnik piareersaqqaarlugit periarpoq. Taava dommerit isumaqatigiittarput sorleq naannerinersoq, tassa naannerinersoq. Taava taanna atortarpaat. Massakkut siullertigut imaatertarnikuugaluaramikkit qanormana. Klisterbåndeeralerlugit atigut allattorlugit. Sumut killinnerlutik takusinnaallugit. Taava uanga taanna qaangerniartarnikuuara soorlu siullermik periaruma taanna periarfissaq qaangeriarlugu. Taava massakkut assoroornalaarsimassooq, takusinnaanagu atseq natermi. Tassami klisterbåndiussaaqqamik allaqqasoq. Taava tamatigut sukataaginnaavilluni. Soorlu siulliit marluk sukataarissimanngikkaanni, pingajussaat atuutinngitsoorpat ajussagami. Periarnermi uninngaqqissaartarput. Taava aatsaat dommerininngaanniit akuerineqaraanganik ingerlaqqissinnaasarlutik. Ullaaq manna Niels Jompe ingerlatikkiarlugu paasitinneqarpunga head pull taava two foot high kick ingerlatinneqassasoq. Kisianni imaassinnaavoq allannguuteqarumaartut, paasitinneqarumaarpugut. Taava massakkut arnani perialerpoq Erika, qangali aamma taanna ujaminnattarpoq Alaskaminngaanniit. Niels Jompekkinni pissuttarninilu assigiinngitsuni. Record takunerpaat misissorakkit, WIO-mi, tassa World Eskimo Indian Organization ikunarpoq. Unammeqannerani. Tassa angitineq una siullermeernermi ajutoorpoq, takoruttortoq, quaalluni tunneq ajorpoq. Taava atuutinngilaq. Taava Niels Jompeni angitini WIO-mi Alaskami ingerlanneqartartoq rekorderineqarpoq 1 meter 55. Taava Arctic Winter Gamesimi angitini 1 meter 70 rekordiuvoq. Taava arnani 1 meter 55 aamma WIO-mi rekordiuvoq. Taava Arctic Winter Gamesimi 1 meter 39 centimeterilu. Taava takkajaakkasiipput. Siullermik misilinniaraanni pissilluni nikiveriarluni misilinneqarsinnaavoq. Taava nangiarnarunnaariartornerani talliartortillugu. Taava nukit ilikkartaramik qanoq ilisanerlutik taava utikajaarneqartarpoq. Takuneqarsinnaasarpoq takisuumik periarnersut imaluunniit. Taava pikkissakkaangamik nilliaarartarput. Unammisartut aamma piumasaqaatigisinnaavaat inuit nipaarsaaqqullugit. Taava isiginnaartut unammisullu Isumatitsissutigilaassavarput Skuusi peertariaqanngilasi isaalerussi, naluara sooq taama paatsoortoqarsimanersoq, kisianni manna asseqinagami qinnuigissagaluarpaa isiginnaartut Skuusi atuunnarlugit, unammisarfiup avataaniikkussiuk ajornavianngilaq. Til alle gæster, så er der vist en lille misforståelse. Der er ingen krav om, at folk skal tage deres sko af, når de kommer ind. Bare I holder jer uden for banen. Så hvis I vil være venlige at hente jeres sko, så sørger vi lige for, at vi ikke får blokeret indgangen. Tak skal I have. Taava ilisimatitsissutigigaajuna inuit isilernermi skuutit peertaqattaarsimagamikkit. Taava isiginnaartut killissaritinneqartoq una killerineqartoq qaanginngikkunik tassa skooqaannarsinnaagamik. Taava unammisarfiup iluani skooqaqqusaanani silami atortakkanik. There's lots of shoes out in the entrance here. If you can kindly grab your shoes, it'd be nice. Imaattoq inatsisini etsinngortoq. For your own safety, you can keep your shoes on. So kamisi aajuktigut taamani atorunnarniarpisi. Takunerpaat naligiissimagaanganik etsinngorlugit marluullutik. Taava periarnerit tamarmik katitinneqartarput, taava taava katitinnerani takunerpaaq etsinngortarluni. Taava taamatut naligiiginnassappata, etsinngortut marlunngortut imaluunniit naggammeerlutik periartitsisut. Taava etsinngortut marluugunik tamarmik 5 pointinnallutik, taava tullinnguuttoq 2-nngortoq kisimi pilluni. Qannami. Naamik 3 pointinnalluni, 4 pointinnattoqarnani. Taava pointinnattarput takunerpaat imaluunniit en, to, tre, fire, femmanngortoq. Etsinngortoq 5 pointinnalluni, 2-nngortoq 4 pointit, 3-nngortoq, 4-nngortoq 2 pointit, taava femmanngortoq 1 pointi. Taava taakku all roundimi katikkaangata pointeqarnerpaaq all roundimi ajugaasarpoq. Tassami pointeqarnerpaalluni. Taava ilaasa periarnermi qarlilipallattarput imaluunniit aalarujoorlutik, tagiartorujoorlugit nakasunnaatik kissassimaarniassagami. Kisianni aamma sungiusimannittut taamaaginnartarput tassami atisaleqqinnatik. Tassa quataqattaarami. Nammineerlungaluunniit oqarfigerusukkaluarpakka quasannerani allarterluarlugit nakasunnaat amitik taava isugutanera nammineq aqullugu kiagikkaanni quasannerusarami. Taava apeqqutaalluni soorlu imeq atornerlugu imaluunniit arlaat ajunnginnerusarami. Taava oqarfigerusukkaluarpakka. Takunerusinnaagamik periarnerat angutini arnanilu. Taava tassa dommerit oqaluttuartarput qanoq iliussanersut. Ano, imaateqarami. Angutinut una perialersoq, niumigut qanoq tajaasakasik atorsinnaanersoq imaluunniit piortariaqarnersoq. Soqaqqusaannginnami, amiinnaassissaagamik dommerip takusinnaasariaqarpaa soorlu qarleqassanngilaq paakkaanni imaluunniit angigussanik. Takusinnaaniassamik pissinnerat, tunnerat tamarmik ajunnginnersoq. Takuneqarsinnaavoq aamma aajuna arnani ikioqatigiit nassuiaakkaa qanittut nukisorliit atissanersoq, pisseriarnermi qanoq ilioriartoqassanersoq. Nadia arnani nukittoortarigamikku. Pissittaartuallaarnani tassami soorlu 2 foot 1 footikkut tamakkorpallaarnani nukini atornerugamigit soorlu pakassumminnermi taavalu qanormana. Qanormaa taasarpaa. Tini Gamesini eqqullit pinnguaataani, Indianerup pinnguaataani nukiit aamma atortaramik. Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi aamma ataatsikkooruttaramikku taakku Arctic Sportsilu Tini Gamesilu taava Arctic Winter Gamesimi immikkoortarlutik. Taava Nadia Tini Gamesimi tulluaraluarluni kisianni aamma pikkorikkami unammillaqqillunilu Arctic Winter Gameseqataavoq. Arnani periarneq siulliit. Special guest from Northwest Territories, the Minister MLA for Yellowknife, Kieran Testart. Put your hand up, Kieran. Welcome to Greenland. And also Tom Williams, Deputy Minister for MACA from GNWT. Hi, Tom. And Alfred Moses, Minister of Youth for NWT. Hi, Moses. Tunngasugit, there you are. And this is gonna be the second round for Arnan, second round for the ladies. Periarnerit siulliit naammassipput arnani angutinilu. Taava ilisaritilaarpaat, tusaanngitsoorpakka sumiuunnersut. Soorlumi NWT-minngaanniit oqarpallat. Pulaartoqartoq isiginnaarianik. Taava periarneq aappassaat aallartereerput. Eqqarsarnarsinnaagaluarpoq periarneq pingasikkullu. Tassami annertugineqarsinnaapput periarneq pingasut. Kisianni periarneq tamarmik naleqaramik soorlu nalunarluni, massakkut periarneq soorlu. Periarnerni takunerpaaffissaq angineqarnersoq. Taava tiguartinnartarami. Massakkut angitinik perialerpoq Tony. Tony qangali unammisartuuvoq. Taava Niels Jumpimik uani unammissutsimik kuultinnattarpoq. Kingullertigut. Eqqaamanngikkigaanni qassit tikittarneraa. Soorlumi 1 meter 40, 1 meter 50 missaani. Taava pissangatigineqartarpoq aamma qanoq takitigissanersoq. Taava tiguartikkiartuaarnermi nipaarukkiartortarput. Aja, aani periarami tukkami, quaakkami atiinneqanngilaq. Atiitinngilaq. Nammineerlunga uanga inuttut rekordera 1 meteriuvoq. Kisianni sungiusarnermi taanna pinikuuvoq. Taava unamminermi takunerpaaffiit qassiuvama. 86 immaqa. Imaluunniit 88. Naa, asilut. 90-iunngikkuni. Tamatuma nalaaniippoq. Sungiusarlunga takunerpaamiinnikuuvoq unamminerminngaanniit. Taava tassa Tony piffissani atorluarpaa, minutsit pingasut taakku atorluarpai. Nalinginnaasumik minutsilersuut aallartissinnaasarpoq atortaaneqaraangat, taava aggeraanik aallartinneqarsinnaavoq. Taava imaluunniit seeqummeraanni piffissaq aallartinneqarluni. Taava pissangalernermi kiaginnermi seeqummeraluarluni misigigaanni ajortoq, kisianni aamma tassa aallaqqaataaniit piareersaat aallartillugu. Taava unammisartoq aamma aalajangiisooqataasukuluusarpoq periarneq qaqugu aallartissanersoq. Suut tamaat isumageqqissaarlugu, saleqqissaarlugu. I would like to also introduce our special guest here, Tamani Tweet, Member of Parliament tamaani kalaallinni, Iniqi Kiasen, welcome to Arctic Sports, Namipi. Welcome. Aammalu Canadian Ambassador for Canada, Andre Sibo. Welcome. Tassa assigiinngitsut pulaartut tikilluaqqusaqattaarpaat inuit pinnguattaannik isiginnaariartut. Desiree aamma aajuna arnani periartoq qangali unammisartuuvoq aamma ujaminnattarpoq. Kisianni paasisakka malillugit toqqusaarlukkami. Tony periaattaa kusanaq. Takeq. Unammisartuninngaanniit kissaatigineqarsimavoq nipaarsaalaarnissarsi. Unammisartut kissaatigilaarsimavat nipaarsaalaarnissaq. Eqqaaneqarpoq massakkut unammisartut. Unammisartuninngaanniit piumassuutigineqarsimasoq isiginnaartut nipaarsaassasoq. Taava isiginnaartullu unammisullu nipaarsaalertarput. Qanorluunniit inuit amerlatigigaluarpata isiginnaarianinngaanniit nipaaruttarput isussunnerilluni allaat tusaaneqarsinnaanngorlutik. Taava Perialernermi eqqarsaqqissaarnissaq pingaaruteqartarnermik. Periarnermi nipeqaraangat, eqqarsaatit allamik sangeriataaraangata. Allamik sangeriataaraangata, pisinnaasaq annikilleriasaarsinnaasarami. Taava eqqarsaqqissaarnissaq pingaaruteqartukuluuvoq. Taava ingammik immaqa pingajussaarnermi. Pingajussaarnermi suna tamaat nipaarullugu imaluunniit pissussaarnermi assigiinngitsuni atornerpaasarpaat taakku nipaarsaarnerit. Kisianni nukersornerit soorlu unamminerit taakkua pakassummilluni imaluunniit head pullikkut tamakkua unammisut, isiginnaariat nilliasinnaapput illersuillutik. Taava kisianni pissutaarnikuuvugut, unammisartut pillugit nipaarsaartitsisarput. Taava eqqaariikkattut kneel jumpi, sikumi, puisinniarnerup nalaani. Puisi utaqqillugu imaluunniit sivisimi utaqqisimagaanni taava siku qupilerluni imaluunniit arlaannik quakiarterluni periataarnissaq imminut uumaniarnissamut aallaaveqarpoq. Taava taakku pinnguaatigineqartarput, qanoruna. Pinnguaatigineqartarput tamakku pinaveersaartinniarlugit ajoqusernissat imaluunniit puisinniarnerup nalaani inuup nalinganik akeqannginniassammata. Tassami naleqannginniassammata. Taava taakku pinnguaatigitigalugit imminut unammillertaatarput. Aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit peqataaseq Ittukusuk perialerpoq. Arnani takuneqarsinnaavoq, dommeriusup unammisoq ikioraa qanoq qanoq iliginnut pitsaanerunersoq, talinigooq qummut assut. Taava taliata nassassavaa siumut. Tassa taakku minutsit pingasut atorluarneqartarput. Arnani massakkut. Haa, immaqaana imminut ilisarisaqattaariarakku. Taava aamma nateqquasakkami. Tunnermi quaalaartarami taanna. Pissanganaqutaassooq. Periarnerinnarmiinngitsoq. Ittukusuup periarneq atigineqanngilaq. Ima. Tukkami, balancea ajutoorluni, aamma siumut niverami. Qanoq taama taasanerpara, inuai natermut tullutik. Tassa tunnermi balance pingaaruteqartukuluusarami. Aatsaat, pisseriareernermi balance nassaarineqarpat dommerit akuerisarpaat. Nassaarinngikkaanni, soorlu tukkaanni, timi napatinniarsaralugu tassami. Balance nassaarinissaata tungaanut ajortarpoq. Taava aatsaat dommerit imminut qiviarrappata ajunngilaq. Taava ajorneq ajorpoq. Russit. Russit taakku unammisartutoqaapput. Taava ilikkarratilersimavaat qanoq iliortarnersut. Nuannerpoq taanna takillugu. Angutitaani. Arnartaani ilisarivallaanngilaq immaqa kingullermik ilaagaluarpoq nalivara. Massakkut. Malunnarpoq ilaasa aatsaat misilillugu periartut, tassami kneel jumperlutik aatsaat misilikkaat. Kisianni takusinnaasakka malillugit, siullerpaameertunik iluamik soqanngilaq. Tassami aatsaat misileqqaarpiarlugu periartunik soqanngilaq. Arnani periarteq takusorujussuarmik pissikkaluarmat tunnumut ueriartuaarluni balancennassaarinngitsoorlugu. Tunnumut alloriarami atuutinngitsoorpoq. Taava sakkortusarami. Okay, the senior men are going out to the second round. So we're just finishing off the first round. You're now going to your second round. Massakkut naammassiartorput aappassaarnerit pingajussaat aallartingajalerput. Imminut piumaffiginartukuluugami taanna unammissuteq. Taava imminut piumaffigaluni, sapinngisaq qaangerniaqattaarnissaq. Taava psykernartukuluuvoq. Tassami taama oqaatigigaanni immaqa. Taava qaangernianik uteriinneq atorneqartukuluusarpoq. Angutini aap. Pingajussaarneq aallartipput. Aallartissimarpasipput. Tassa taamaattaqattaarput sukataarnermik, isigai siorliisarnermik taava tunnermi balance nassaariiminaallugu tassami uuminarluni tiguniarnissaa. Taava tassani assoroornermi iluaqutigivaa tassa pingajussaanik nalissanngilaa taava taamatut assorooriarnermini qanittut tussanerluni. Taava unammisartuninngaanniit sanioqquassunik apersorneqallattaasunga imeq sumiinnersoq imaluunniit perusuersartarfik sumiinnersoq. Tikkortuilaaqattaarpunga. Ilaasa tassa qummorujussuaq pissuttarput, ilaasa siumut takkajaamik ilaasa qummut ilaat tammikkallalaaginnarlutik. Periaatsit inummiit inummut tamarmik assigiinneq ajorput. Ilaannikkut inuaqqat tammikkiasaaraanganik takusoorujussuarmik. Utaqqineq aamma takisuusinartarnermik taava imminut pissangasarluni aallartitseqarsinnaasarami. Unammisartut eqqissiartuaarujoorput. Tassami isiginnaarnerat eqqissisimaneriartuaalerpoq aallaqqaammut siullermeernermi imaatertarami soorlu takusaramikku, kinaana takusummik pissuttartoq, kinaana qanoq teknikkilik tassami qanittut periuseqarnersoq. Taakku periutit taava misissortarpai, misissuutigalugillu takuniartarpai ikiorsinnaanerlugit. Taava paasisaqaraanganik imminut aamma atilersinnaasarpai soorlu periuseq. Taava nammineq uanga soorlu unamminerma nalaani eqqaamanngilara kina, arnani pingajussaarneq aallartipput naggataarnerit. Third and final attempt for ladies. Pingajuanni taakkua uuktoqarnialertut arnani. Nuannivittarpoq inuttitut oqalikkaangata paasinartarnermik. Massakkut periartussat arnani nipaarsaaqqusilaarmat, nipikillilaassuusi. Den konkurrent, som vi har, I skal dæmpe lidt ned, for hun skal koncentrere sig. Tassa nipaarsaaqqusineq aallartipput pingajussaarnermiit. Some athletes are saying we can kindly have some silence, like, be quiet a bit. This is the third attempt for the ladies. Qujanami. Aamma pissangaqataalersoorpunga. Arnani naggataa perialerami piippi. Aamma pissangalaqqilaartarami. Bente aamma perialerpoq angutini. Piipi periarnera kingulleq pissanganarpoq. Taamatut periarnerit pingajussaaneernerani unammisut isiginnaarallartigit. Damen er lige væk fra bordet, så skru lige ned for den, så den ikke larmer, når du tager på i. Nå, okay. Sean Brugge. Right on. I would like to introduce our president of Nunavut Tunngavik, also from Canadamiuttartoq, Cathy Towtongie. Welcome to Arctic Sports. Tunngasivik. Taakku uiga Harry Towtongie tunngasigittoq.